Lauao sinasina, po aso gafua o vaiaso e taitasi, aua nei e misi. Ia, e fiafia e ofo alofa ma faatalofa i le maimoaga o le tatou atunuu lenei vaega o le afiafi, ia, i le faaopoopoga o le tatou polokalame o le Lauao Sinasina. O le tatou polokalame lea ia aumai ai ia le faasoa nisi o tatou tama ma tina matutua ua faasolo foi ina saasaa nofo le soifua, ia, ae tele lo latou silafia ma le iloa mai le soifuaga i aso anamua. Manatu tatou polokalame e maua ai se feau taumolimoli ia le soifuaga i aso nei, aemaise lava ia tupulaga lalovaoa o le tatou atunuu lenei afiafi. Maua ia le mafutaga a le tatou polokalame, ia, ma le tama ia Mamea Pepa, Mamea Tautiaga, o le afioaga o Puapua ia i le motu tele nei i Salafai. Asia le tatou polokalame aumai foi ia le faasoa i lona foi soifuaga a o le talaaga i aso ua mavae, manatu tatou polokalame maua ai ia se oso taua i le faafofogaaga a le atunuu. Ia, malo le soifua manuia Mamea i lenei vaega o le afiafi. Ua tau faamalo, malo le soifua manuia i lau susuga i le aoao, susuga i le ofisa. Ia, ua asia foi e le tatou polokalame ia le afioaga nei, ia, po o le motu tele foi i Salafai nei i Puleono. Aumaia ia le faasoa a oe le tama matua, e mafai ona amata mai ia le ta faasoa i lou tupuaga, nai ou matua, ia, o fea foi na foae ai ia le soifua i aso ua. E muamua ona matou faafeiloai atu foi i le susuga i le aoao, lau susuga Ata, ia faapea foi le susuga i le ofisa. Matou te faafetai foi i se avanoa ua matou maua i lenei vaega o le afiafi, ia aua le faasoa pei ona malie i saunoaga i lau susuga i le aoao. I lenei la itula ma lo matou, o le a matou le oo i oulua sa ma faiga, o oulua paia faale-Ekalesia. Nuunuu atu ia faatini o tausala aua e leai lava se tautai matapalapala e vave sona iloa, faaopoopo pe toese se e tumau lava oulua paia faale-Talalelei. Ia, nuunuu ia i le Atua Lona finagalo pei o lenei afiafi o tatou feiloaiga, ia la sauia e le Ofisa seia tatou tini taunuu mai lenei taimi o le aso. Ae o le a talanoa loa e tusa ai ma le polokalame o lea ua maua atu le finagalo o lau susuga i le aoao ia ma le Ofisa. O au o Mamea Pepa Mamea Tautiaga i Puapua. Ma e sa ou fanau lava i totonu i Puapua nei. O fanau a ou matua e toasefulu lelei matou. O au e matua ai i le fanauga. I lou ola ae ma tuputupu ai i totonu o le aiga, ia o ni matua vaivai foi. E talitonu o se vaitau lea o tupulaga matitiva i tulaga o le tapenaga ia ma le faaaogaina ia ma le tausia o fanau. Ia ma e sa faapena loa ona oo i le taimi ua faagasolo aoga. Sa ou amata i le aoga tulaga lua o le matou itumalo, e tasi le aoga tulaga lua sa i ai, o sa faia lea i le nuu o Asaga, ae tolu nuu, Lano, Asaga ma Puapua. Ia o i sa ou amata ai i le aoga tulaga lua. Ua faagasolo le aoga ma ua faasolo mai lava le matua latou, ia ma ua maua ai loa ua aoga loa i Fusi Safotulafai i le aoga a lau Ekalesia, le aoga a Taposa. Ia, sa faia lea i Fusi Safotulafai. Peitai ane ua le iu foi lena aoga. E i ai le se isi foi tama o le aiga e nofo i le auvaa, ia ma ua sau foi talanoa ma le toeaina manao e ave au e faaaoga i Apia foi le aoga lava lea a le lotu a matou i vaitaimi le auvaa. Ia ua alualu foi ua le iu foi lena aoga foi, ua sau foi le tuafafine o le tama i Tanugamanono, ia ma avatu au ma ave loa faaaoga i uta i le aoga a le Pouesi sa faia lea i Vailima, na e tuaoi ma le faitotoa o le Tovaga. Ua alu ai la le aoga ma oo ina taugata le pili, ia ae ua vaivai foi pei ona vaivai lava matua. Ia ma ua fai ifo loa le o le tuuaga, ia ae faapea loa le uso o le toeaina, ia aua e te alu i Savaii. Ta o, o nuu ia e lua sa latou faigaluega i luga o le uafu latou i mea o vaa oloa, o Tanugamanono ia ma Saleimoa. O le uso la o lou tama na te aumaia le keni o Tanugamanono i le aufaigaluega. Ua avea la le aumai lea o au i le tama e faigaluega, ia ma mea ua pei ua suamalie ai loa, ua ae lava le aoga ua fiafia e alu ai i i le galuega lea. Ona faasolo mai lea o le olaga ma le soifuaga ua oo lava seia maua le faamanuiaga foi ua maua le tenititi e a foi e fesoasoani foi i le soifuaga. Ia ma ua faapena loa ona faatasi ma toe foi mai loa ia e tausi matua ia ma oo ai lava ina ia ina se i faamanuiaina. Manu ta te le i mamao ese ma mea ma le pala lea na taua i lau saunoaga. Ia, o lea e manino lava le faafofoga a le atunuu, e le i lelei foi se tamaoaiga na tausi ai e nai matua le soifua i aso ua alu. E mafai ona e toe faasoa i le tulaga lea? O a ni alagaoa na mafai ona tausi ai outou e matua i aso foi ua alu? Ma le faaaloalo. Faafetai mo le faafesili. Pau lava le o lou tama e ou matua e faaaea le tai. Pau lava lea o le mea sa ou ola ae ma ou vaai i ai. E alu le toeaina ma le ofe, ia alu ma le matatao. Ia e alu le loomatua ma le tigitaga, ia tae mai foi le alili ma aumai foi ma tau faatau. Ia a ou vaai ai i na aso, a tele lava le tau o le tau i'a, ia pe $5 po o le $10. E le siitai foi se tau, ia e le lava le faasoa ina ua faasolo matou ina toatele le fanau o le toeaina ma le loomatua. O le ala lea o le vaivai o le o laua, ia, e leai se uso, e le maua mai se fesoasoani i se uso, ia, po o se tuafafine e maua mai se $1 e fesoasoani i le tausiga ia ma le faaaogaaga o i matou. Pei o vaega ia e tusa ai ma le faafesili. Ae a le tulaga i le tau o le soifuaga? Sa ou maua ai le afa tala ma le 10 ma le seleni, 5, 5 sisipeni ma le pene i le taimi lea. Ia, sa maua le falaoa i le sisipeni, falaoa lea i Tuutasi, ia, e oo foi i le tele o nisi oloa, e oo lava ina maua i le 3 pene. Ia faasolo mai e le sisipeni seia oo mai lava i le seleni, ia ma le afa tala. Manaia ia le vailiu lea ua taua i lau saunoaga Mamea. E mafai ona toe talatala ia le tupe sa faaaogaina i aso anamua? O le pene o le a, e tusa e fia sene lea pe a fua i ai i le tulaga i aso nei? Ua faigata ona faasoa le $1 lea ua i ai ma le ma le $2 ma le 10 sene ma le 5 sene agai i le tupe muamua. E tele tele le faaaogaina o le tupe muamua mai le afa tala e faatusa lea i le $2 pe a, se taimi faapena. E maua ai la pei ona fai atu, e maua ai le sisi peni, 3 pene, 5 sene, seia oo lava i le i le mea lea o le a foi o le o le pene, o le sene ia o aso nei. Ia, E lava a la le a o tau feoloolo le tau o oloa. E maua ai lava la si mea tolu pene, sisi, ia, sisi peni, ia pe afa tala foi. E le pei o aso nei ua leai se na mea o toe a pau mai lava amata atu lava i le $5, $10, ia seia oo lava i luga le taugata ma le tele o le oa ua i ai. E mautinoa lava na savavali i aso ia i aoaoga. A. Faafetai mo le faafesili. E pei foi ona talanoa atu i le taimi ua sola, o le nuu lea o Asaga sa fai ai le matou aoga tulaga lua, sa amata ai ona aoga, e sao lelei le faafesili. O le savali. Ia, o aso nei, ua fai atu au le matua i le fanau, ia, alapo e fai le ipu ti. Ona inu lea o le ti, toe tuu atu le $2 i le lima. O aso ia o matou, ia, na o lala i le taeao, ia, savali, fai le ie ofu aoga, ia mo le ato. Sa tele foi ina lalaga mea o le ato launiu ae tuu i ai le ato le api aoga ae e tau e le i maua ia mea o ato sipi nei aso ma le tele o faamanuiaga. Ia, ona savali loa lea, e fai lasi maomao. E sao lelei le faafesili. Seia oo foi ina faasolo atu i fusi, ia, o le savali lava. Sa fai le uila i le vae, ia, pei sa faaaoga i na aso. Talaaga na o lena taimi i le tau faasoaina o le tupe maua aua le faaaogaina o matou fanau. Ina ua ou oo loa la ua faamanuiaina e le Atua ua foai le fanau, faagasolo mai ai le soifuaga, ia, a ua faasolo mai foi lou tama ma lou tina. Ia, ua pei ua lafo mai uma loa ia te au le agaga, le tausiga o laua, ia, ma le faaoogaina o le fanau. Ia, o se galuega faigata tele. O se galuega e faamoemoe i le alofa o le Atua i lana foa. O tatou e saili, a o Ia na te foa ma faatino mai so tatou manao. O au ua ou ola ae ou te soo i lou tama, ou te fagota foi le ao ma le po. Fagota le ao ma se tauia ia pei ona fai atu, atili lava ia pei o le afatala le tau. Ae i ai ma le lama ou te faia i le po, e leai ma se isi o lenei vaitau o faia. Sa gata lo matou nuu, o le igoa o le mea o le lama velo. E le susu, e tuu au i luga o le taumua o le vaa. Ia, e le tama e aloa le vaa. E le taitai tu ia se tamai ia, tu ia ngau ia. Le lama la lea sa fesoasoani loa ia te au i tausiga. Ia, ae le tutusa la ma le tau. E le pei o nei aso, o lea ua oo lava i le fia selau le tau o le i'a. Ia, e iloga se maoae. Ua faagasolo mai ma ua aooga tamaiti. Ia, ua oo loa ina ou saili loa i faatoaga ou te faigaluega ai e sue mai ai le tupe e fesoasoani aua le aoga a tamaiti. Ua foai pea le Atua ma agalelei i le fanau, ua faasolo ina 5, 6, 7 tamaiti. O le tama matua la lea, sa vavae e oo matua, sa la tausia tama lea o Tautiaga. Ia, e fesoasoani foi i ai, ia o le taimi ua mamae, ia ua pei ua lafo tasi mai le... A ua oo le tama i aoga maualuga, ua taugata foi le aoga. Ia, ae faatai mai le alofa o le Atua, sa faasino mai ia auala. Ia, ua alu i le galuega, alu i le faatoaga, sau e moe ai i le vaiaso. Ia, sau e tagi le toalua ma faapea mai, talofa e, uma lou vaiaso e matua leaga le tupe ae tigaina le la ma le tino. Feea se isi mea, pei foi le fai mai e nofo ia ma mafaufau. Se isi galuega e tau feoloolo se tau. Ona sau ai lea o le olaga o le tausiga o tamaiti, ia ua faamanuiaina lava le aoga a le tama matua, ua oo atu i kolisi ma aoga loa i Malua Fou, ia ma nofo aoga ai loa i le aiga o lou tama i Tagamanono, ia ma fai le aoga. Ua oo lava ina faagasolo le aoga a le tama matua lea, a ua maliu loa lona tama, ua toe loa o si ona tina, lea sa la tausia. Ua faateia la le olaga ua lua au tamaiti mai le tolu lea matutua, ua aoga i logo i Pulotu ia le tama ma le teine. A o tautiaga ia o lea lava ua i Malua Fou. Ia ua aumai loa le tala a le tina o te alofa o lana tama o la ua maua mai, ia e ave i le aoga a le lotu e faasikolasipi a le aoga. Ia ona ou fai atu lea, ia o le a le ta mea o le a fai? Afai lava o le valaauina, ia a o se tupe, fai atu, ioe. A faafefea ea e le iloa e au po o fea e maua ai le tau o na mea. Peitai le alofa o le Atua sa faataunuu lava fuafuaga uma e le Ekalesia. Ina ua foi mai le tama ua mai, ia ae o le vaiaso lava lea na fai ai le suega i Malua. Ia ma tago loa le aiga o lou tama i Tagamanono faaoso loa le tama e alu e sue ai i le aoga. Ia ae mo le silafia, ia o au e poutu i le lotu Katoliko. Ia a lea ua fetagofi le aiga o lou tama, tuli le tama e alu e aoga i alu ese i le ia ma ua sue ai loa i Malua ma faamanuiaina ai. Ia ua aoga foi, ia ae mafaufau foi i tupe ia e tausi ai le aoga e le faigofie. Ae pei lava ona silafia, o lea ua faagasolo atu isi tamaiti i le taugata foi o aoga. Ia na faamanuiaina le tama lona lua ua maua si ona avanoa e alu ai e tafao i Niu Sila. Ia ma maua ai se identity foi i Niu Sila, ia ma maua mai ai si $1 a o feagai tautiaga ma le aoga faafaifeau. I le faagasolo mai o le olaga o tamaiti, ia ua faateia loa ina ua faamanuiaina tautiaga i le Ekalesia, ua maua lona valaauina, ia aua le galuega. O le valaauina muamua o tautiaga i le Ekalesia o Pata i Falelatai. E valaau tautiaga i le Ekalesia ae toe 3 ea vaiaso o lana konekarate i le ulu aoga. Na oo tautiaga i le ulu aoga i Malua Fou. E valaau la toe 3 vaiaso. Peitai, e le talia e le Ekalesia le tala a le Ekalesia seiloga ua uma le a foi le konekarate. Ia ona faatoa. Ae faapea mai, ma te onosai, atonu o i ai lava ae se i faauma le mea a le konekarate lea a le tama i le faafaiaoga. Ia ona faasolo mai ai loa lea ua amata loa ona maua mai si vaegatupe lea e fesoasoani ia te au, leaga o lea ua faagasolo atu ia tamaiti i le taugata o le aoga. Faamolemole Mamea, manu lea ta te le i mamao ese ma le vaega lea. Manino foi lava ia le faafofoga a le atunuu, lea foi na saunoa oe le tama matua. Tulou lava ia paia faale-Ekalesia faafofoga foi i le ta polokalame. O lea na e saunoa, ia, o oe le tama matua o se poutu i le Ekalesia Katoliko. Peitai ane o le finagalo o le Atua, o lou alo lea e alu i le Ekalesia EFKS. Na i ai se faafitauli na tupu ifo i lou finagalo i le i le vailiu lea na oo ai foi ia oe le tama matua? Faafetai mo le faafesili. E manaia tele le fesili. Ma e faamaonia i ai le faafitauli. O pei foi ona taua o lou tina ma lou tama sa tausia le tama. Ua maliu ae finagalo loa le aiga i Tagamanono e alu i le aoga lea a le Ekalesia. Ae o lau Tulafono, ia pei lava ona faaila atu foi i le taimi ua sola, O le tagata ma lona valaauina. E sa lava ona alu se isi o lau fanau i se isi lotu. O le Tulafono foi lea na fai e ou matua ia matou le fanau. Ae sau loa le tagitagi a le tina, a lou tina, ia ou alofa ua tusi mai si ana tama, ia tatalo atu o la la tapena le suega i Malua. Ua toulia le latou aiga e alu e sue i Malua. Ia ona fai foi lea o le misa, pei ona malie le fesili. Ia ua pei ua ave uma le le fiafia le tina, ona o lea ua faapea mai, ia sau ia oe si au tama, ta malilie, ia ta tapuaia le suega a lau tama. Ua oso la i ai le le fiafia, o la ua talia e ia, ae sa aua loa la tau tau mai ia te au. Fai atu lea, oh, o ulua sa ulua faasa matou e o se isi lotu. Taua o le lotu pope na oulua. A lea la ua e fai mai nei ta te tatalo. Ia avatu foi a, ia tatalo oe. Tatalo oe ou te le tatalo. Ia, ia ou te alofa mafaufau e sao ai. Ia o si ou tinā foi ia ua le tutusa foi lona malosi. Ia ma ou savali lava i lea aso. Ia ua alu i le malae kilikili. Ia foi mai ae se pepa sau ia. Ioe si au tama, ia pe toe lua na o aso fai le suega. Ia o fai atu loa ia faamagalo au lau tama. Ae ua lelei. Ta tapuaia le suega a lau tama. A manuia, lelei, a le manuia, ia lelei foi. Ia o tala lava faale-fanau faasua. Ae ua oo nei ina ou sau ma ou nofo ma mafaufau i le ugauga mai o si ou tina, ia ona ou tilotilo loa lea i le matou afioaga ma le Ekalesia. Sa, ma o la sa i ai lava. Masalo po ua fa, lima pe ono foi alo ma fanau o le Ekalesia sa taumafai i i. Ia ma le i i ai lava se isi o faamanuiaina. Peitai loa la ua alu loa le suega ma ua aumai loa le tala i le loomatua, ia sau laia, sau laia lea ua. Ia ona ou toe nofo loa lea ma ou mafaufau i le valaauina ma le finagalo o le Atua. Ma lea ua faasino mai se auala e ala mai ai se isi se vaegatupe e faasoa ma tausia ai le aiga. Aua o au lea ua feagai, o le nuu, o le aiga, o le ekalesia, ia ae leai se mea e tua i ai. Ia pei o le tali atu lea i le faafesili, o le faafitauli mua lena sa i ai, ona o au sa ou ola ai, o le poutu lava lea o le lotu i lenei fale, ia o ou matua, ia sa ou mulimuli ai lava e oo mai i le taimi nei. Savali le 20 tausaga o Taitaifono o le Ekalesia, la ua i ai uma galuega ua tuutuu mai i totonu o le fanua o le Ekalesia. Ia, i le talaaga la o tamaiti, ia ua ma tapuai loa ma le tama o le faletua o le tama, ia ae te i loa ua aumai loa le valaauina, ia ua tofia e galue i Niu Sila. Ia ma le alii lea lona lua, ia ua maua mai ai loa nai tālā. Ua faagasolo mai le olaga i le tautua faalematua i le fanau, a ia e faamaoni. O le upu moni lava, o le alo mativa, le lava le faasoa, a ia faamaoni lava. Le a lava le mea e maua i le taumafaiga o le aoga seia oo lava ina pale, ia la ua pale, o lau ui, ia o le fitu i ai tamaiti, ia na ave foi faasikolasipi a le aoga. Ia, ia la foi ua manuia foi, ia ua maua mai foi nai tālā. I le taimi nei la i lau faasoa, ia, ua ou tilotilo loa i le matalasi o le alofa o le Atua i Lana tausiga ma Lana foai, ia, ia te au ua maua ai e le fanau ni galuega ma faapaleina, ma o lo o soifua uma le fanau, e leai ai se isi ua maliu. Ia, a lea ua oo mai le taimi nei ua apoia e ma'i o tino, ia ua na o le taotooto lava ma ia faatalitali le tagi o le telefoni. Ia, o le tamaitiiti, ia, tui ae le teine i le faletupe lea, ia ma maua ai loa le pale ua leai ma se mea e toe popole pe oi ai. Le a lava le faalavelave, faigata, tiga, ia ua na o le valaau atu lava tamaiti, ia ma aumai. Ia ua na o le aeae lava ma fiafia. Ia pei o le talanoa atu lea faapupuu atu ai na o ni tala otooto. Ia ae pei ona tau faaila atu i le taimi ua sola, o a? O se tagata talegia tele i le mea tau taaloga, e talegia foi le vao, sa fai foi taifau i Tulipua, a i mea lava e tau sue mai ni tupe e faaooga ai tamaiti. Ia seia oo lava ia i le tautai i le sami. Ia, a ua le aoga ua oo mai le ofisa, ia o le a le tali sau lua sua i se malie po o se laumei, ia leaga ua ma'i toeaina. Ia pei o le talatalanoa atu lea i lenei vaega o le aso e momoli atu ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai ma le fautuaga ia i tatou o matua. Le a lava lou vaivai ma lou tilotilo i lou siosiomaga i le taimi nei, a o e tausi le fanau, tatalo i le Alii e i ai auala. E i ai auala a le Alii e ala eseese mai. Te te i ai lou savali atu i le auala ae savali ane ia. Sole, e ua leva ona fia maua oe, o le kālā lea e faatau ai sau suka. Ia, o auala na a le Alii e ese ma auala. Pei foi la lenei afiafi, ia, ou te momoli atu le agaga faafetai. Susuga i le Aoao, Susuga i le Ofisa ma le Matagaluega, ia, mo so matou avanoa e tau ina talatala otooto ai, ia, ae fai lava si faigata o le olaga. Pei o le soso atu lea ma le agaga maualalo i lenei afiafi. Ia, faafetai tele tama. Faafofoga maua ia le maimoaga a si o tatou atunuu. Lea ua sasaa faauto lava le uta a le faimea e ala i le faasoa matagofie a le tama ia Mamea Pepa Mamea Tautiaga. Ia, e tele ia vailiu ma nisi o faigata ma fita na ui mai ai le savaliga. Lea foi na oo lava na tofotofoina ia le soifua auauna i le Atua. Ia, ona o valaauina ua faaaogaina ai e le Atua le soifua ma le ola. Peitai ane, taliga e fia faalogo pei o upu e fai i le motu tele nei. Ia, le faasoa matagofie, manatu foi o se oso taua lea i le faafofogaaga a le atunuu. Ia, momoli le agaga o le faafetai i le Afioga ia Lemamea Pepa Mamea Tautiaga. Matagofie le faasoa, ua saa mai foi ou faiva, faafofoga le atunuu. Faafetai tele i le faasoa faatamalii. Momoli atu foi le faamalo a le tatou polokalame i lau tausi, ia aemaise foi o le matua faitama. Matagofie le faasoa, ia lea ua pale i manuia e pei o le malie ai ia lau faasoa i lenei vaega o le afiafi. Matou tatalo pea i le Atua e foai ia lou soifua laulelei, aua foi le feagai ma faiva i totonu o le nuu ma le afioaga aemaise o le Ekalesia a le Atua. Momoli foi le agaga o le faafetai i a tatou lagolago o lagolagoina le tatou polokalame i afiafi o Aso Gafua taitasi, o lo o mafai ai ona momoli le feau e le gata o Samoa nei, pea ia le maimoaga a tatou paaga o lo o maimoa mai upega tafailagi. Maua se isi faaopoopoga o le tatou polokalame o le Lauao Sinasina i le Aso Gafua muamua, a o le taimi nei, manuia tele le afiafi, tofa soifua. Fa soifua. Lauao Sinasina, po Aso Gafua o vaiaso taitasi, aua ne i e misi.